Salut les amis, koman i lé ? Koman i lé La Réunion ? Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Zordi, mi sa parl azot de la pozitivité. An klèr, i fo zot lé in maksimom pozitif dan zot vi pou avansé. Sinon, zot i poura pa avansé si zot lé pa pozitif. Si dé lé promié difikilté, zot i di azot, « Ah, bin non, mi gagnra pa réisi o bout. Ah, mi arivra pa. » Si déza dan zot tèt, zot lé pa pozitif, koman zot i vé réisi kékshoz ? Lé inposib. Mi pran in ti égzanp tou bèt, ou shèrsh travay, ou la poin travay, danblé ou di aou, « Ah, bin, mi sa pa trouv travay, parske moin la poin diplom, parske sesi, parske sela. » Bin, danblé ou mèt aou dé baryèr, ou la. Ou la poin shans de trouvé, si dan out tèt déza ou kroi pa an ou, ou di aou lé pa posib. Non, i fo ou lé pozitif, mon ami. Sinon sa, rien i poura ariv aou. Koman ou vé trouv travay si ou lé pa pozitif ? Imazine ke ou lé pozitif, ke ou di aou, ou lèv tou lé matin, ou di, « Té, zordi, mi sa trouv travay. » É sèlman, i fo sa rodé, fo pa ou atann dovan la port, ou lé pozitif, swadizan, mé ou atann dovan la port ke le travay i ariv. Le travay i arivra pa. Mé si ou lé pozitif, é an fonksion de sa, ou mèt dé zaksion an plas, ou sava rodé. Ou va trouvé, é apré, ou va di, « Té, moin té pozitif. Ah, bin, i marsh vréman. » Ah oui. Sé konmsa i lé. Si ou vé dé shoz dan la vi, i fo ou lé pozitif. Sinon sa, rien i pé arivé. Si ou di aou danblé, « Ah, la, moin la anvi d'in ti kaz, mi koné pa koman fèr, mi kroi pa mi sa gagné. Ah non, i sèrv a rien, mi sa oir la bank pou prèt amoin in ti moné. Ah, i sa pa prèt amoin, li, mi sa pa. » Bin, sé sir ke sa rien i ariv aou. Ou kroi pa an ou, déza, ou mèt pa dé bone zaksion an plas. Ou lé pa pozitif. Si ou lé pozitif, mèm ou sa oir la bank, ou néna in sitiasion pa térib, mé pa grav, ou travay, mé pa tro sa. Ou sa oir la bank, la bank i di aou non. Mé kan ou lé pozitif, ou pa lé èk sa, ou sa oir dot bank. Ou sa oir inn, ou sa oir dé, ou sa oir troi. A in moman doné, ou va trouv inn va akord aou ti krédi, ou va gingn fé ti kaz, ou sinon ou va gingn fé ti antrepriz, koté ou vé, voilà. Voilà la pozitivité, a koi i sèrv, sé ke ou larg pa, kan ou lé pozitif, ou larg pa le morso. Inn i di aou non, ou larg pa, ou arkomans, sa oir lot, sa oir dé, sa oir troi. Sé konmsa ou réisi, kan ou lé pozitif. Ah oui, le boug, kou d'malshans, li kas ali in zanm. Si ou lé pozitif, doktèr i di aou, bin la, néna 3 moi de rédikasion. Si ou lé pozitif, ou mèt aou a fon, an 1 moi é dmi, out rédikasion lé fini, ou lé si pié, ou galop. Mé le boug lé négatif, doktèr i di ali néna 3 moi rédikasion, ébin, olié de fé 3 moi, li sa fé 4 moi, 5 moi. Rédikasion, li lèv le matin, li di, té, la, mi avans pa, la, néna ankor rédikasion, la, pa tout suit mi sa marshé, et cetera. Voilà la diférans, le boug pozitif, li avans touzour. Donk, aou osi, si ou vé avansé dan out vi, mon ami kréol, i fo ou lé pozitif. I fo ou lé pozitif a 200 %. Sé konmsa k'ou va avansé. San pozitivité, ou va rokilé. Ou va plis rokilé. Kèlkesoi lé zobstak k'ou néna dan out vi, ou va rokilé. Donk voilà le ti mésaz ke mi voulé dir azot zordi, mézami de La Réunion. Rèsté pozitif. Rèsté pozitif pou avansé dan la vi, kèlkesoi sak zot i vé fèr. Ok ? Alé, mi kont si zot pou èt pozitif. An atandan, nou artrouv dan la proshèn vidéo. Oubli pa d'abone azot a ma shèn. Salut !